Bia kä mal, welcome to Nuer Tube. Kä lesson ɛmɛ, dee ra thok nath. Thok nath ɛmɛ mi bä nyuak yɛ kɛɛl, you know, jɛn tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ kuec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɛn gɔ̱r kɛ jɛ, jɛn a gɔ̱r ni wä bä rialikä kiɛ bä nyuɔth yɛ, you know. Kä riet in kɔn pan guic gua̱a̱th ɛmɛ, kɛɛl wä ni kä dhiec, you know, thia̱k kɛ lɔ̱ŋ kɛɛl wä kä dhiec. Bi kɔn cu guic kɛ jɔw bä kɛ lat yɛ kɛ jɔw ko bia kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kɛ. Mi nhiam nɛmɛ dee cɔl i̱di? Nɛmɛ cualɛ di? Cualɛ kuɛl. Kuɛl. Kuɛl ɛ kɛl. Kuɛl. Kä nɛmɛ cualɛ di? Kuɛli. Kuɛli. Kuɛl ɛ kɛl, kuɛli ŋuan kɛn. La kuɛli tin kɔn tin te nhial. Gɔ̱a̱rɛ kuɛl cia nɛn ɛ ka kɛ wu kɛ kɛ la. Yɔ ba bi la̱th ni yik nhial guɔ bɛ cua kuɛli. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn tämɛ mi gɔ̱r i̱ kuɛl bi cu gɔ̱r nɛ. Kuɛli. Ci kɛ kuɛli nhial ŋuan kɛ. Mi ɛ kɛl ba wu kuɛl ɛmɔ. Okay. Kuɛl ɛ yot. Okay. Tin kul tekɛ ciɛr bakä kɛnɛ kuɛl tin kɔ̱kiɛn. Bi gɔ̱a̱r bi ŋa̱c ɛn ɣöö kuɛl a ja gɔ̱a̱r kɛn. Nɛmɛ dee jɛ naŋ di kɛ thok nath. Ka kɛ u kɛ i kɛ ɛ kɛ la. Nɛmɛ cualɛ di? Ɛnɔ. Nɛmɛ cualɛ kuɛl. Kuɛl. Kuɛl ɛmɛ, mi te duel muɔ̱ɔ̱n kiɛ ni duel mi tëëkɛ gua̱th mi ci wuɔth thi̱n. Ɛn wuɔth kɛl mɔ cualɛ kuɛl. Ɛ ka kɛ u kɛ i kɛ ɛ kɛ la. Kuɛl. Mi ŋuan kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ni ti ca wuɔth puɔ̱ny duëël kiɛ ca wuɔth gua̱a̱th ti kɛ thi̱n, bakɛ cɔl i̱ kuil. Ka kɛ u kɛ i kɛ la. Kuil. Nɛmɛ ɛ kuiɛl. Kuiɛl. Nɛmɛ kuil. Kuil ŋuan kɛn. Diɛw jɛ bi däk jɛn cu ŋa̱c mi gɔ̱r jɛ. Kuiɛl jɛ nɛmɛ kuil ɛ kɛn tiɛn la mi ŋuan kɛ. Cu naŋ kuili nɔ, cuali kuil mi ŋuan kɛn, kɛn kuili tɔ̱tɔ̱ kiɛ kɛn ti ci ro, ti ci duel ci kɛn pilɔni. Kiɛ wuth wuth duel, kiɛ wuth wuth guath dee waŋ naŋ thi̱n bi duɔr mi nan bi guic kɛ jɛ mɔnɛ. Cual kɛ di, cual kɛ kuil mi ŋuan kɛ, mi ɛ kɛl ba cɔl kuiɛl. Ɛnɔ diɛw jɛn tämɛ bi gɔ̱a̱r bi ŋa̱c ɛ i̱ bi lɛ däk. Diɔ̱ɔ̱diɛn, nɛmɛ dee jɛ naŋ dee. Ga kɛ hu kɛ i kɛ ca. Nɛmɛ guic. Guic. Ɛnɔ. Guic ɛŋu lot ɛmɔ? Guic ɛ mi nɛɛni duɔ̱ɔ̱r, la mi ti nɛn kä guic duɔ̱ɔ̱r, cuali guic. Dee kɔn duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Canɛ gɔ̱r. Cuɔl guicɛ kurɛ. Cuɔl guicɛ kurɛ. Guic ɛ kɛl. Ɛnɔ. Kä mi ŋuan na, dee lar nɛnɛ, cuɔl ja guic kurɛ kä. Ala cärɛ mi dee guic da kua wiaa guicɛ. Guicɛ, ala cir mi ŋuan kɛ. Ɛnɔ. Nɛmɛ cir mi ca past. Duundɛ mɛn di̱t in bia ŋa̱c ɛ ɣöö guic ɛ ga kɛ u kɛ i kɛ ca. Guicɛ jɛ. Cir kɛ ɣöö nɛɛnɛ jɛ. Dee naŋ ɛnɔnɔ. Ŋuandiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛni. Ti kɔn kɛ ga kɛ hu kɛ i kɛ i kɛ ka. Nɛmɛ dee naŋ rɛ cualɛ di, cualɛ guiik. Guiik. Okay? Guiik ŋuan kɛ, ala ti la mi̱th kɛ na. Tëëkɛ guiik. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱r kɛnɛ guiik, nɛmɛ guiik, kä mi ɛ kɛl, guiik ŋuan kɛ, kä mi kulɛ la kɛl, dee naŋ di, ba cɔl guiɛk. Guiɛk. Ga, u, i, ɛ, ka. Tëëkɛ guiɛk. Guiɛk kɛnɛ guiik gua̱a̱r in tëëkɛ dɛ, bia cuŋ ŋa̱c ɛnɔnɔ. Nɛmɛ kɛ in da̱ŋ rɛw dɛr, nɛmɛ ɛ i kɛnɛ ɛ kɛn da̱ŋ rɛw gua̱a̱th ɛmɛ. I kɛnɛ ɛ. Okay, go̱o̱r jɛ bi dɛɛk nɛmɛ ni bi cu ŋa̱c. Okay, kɔn nɛmɛ mi ci dɛɛk dɛɛk dɛr cu gɔaa. Ala go̱o̱r kɔn ban dɛɛk gua̱a̱r in ban jɛ ŋa̱c kɛ thok naath. Guiɛk, tëëkɛ guiik, tëëkɛ guiɛk kɛl. Mi ŋuan ba lar tëëkɛ guiik. Guiik ŋuan kɛ. Okay? Tëëkɛ guiik. Gua̱a̱th ɛmɛ guic. Mi guic ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Guicɛ jɛ. Cuɔl guicɛ kɛ kurɛ. Cuɔl jaguic kurɛ. Jaguic kurɛ kä. Ɛ wee. Nɛmɛ ɛ kuil. Kuil mi ci wa, mi te mi ci rɔ wuɔth puɔ̱ny duël. Nɛmɛ kuil ŋuan kä, kuil ɛ kɛl. Kuil kɛ rɛw ɛ wä nhiam. Kuɛl ɛ kɛl, kuɛli kɛ rɛw ɛ wä nhiam. A jɛ nan go̱o̱r dee nyuɔth yɛ gua̱a̱th mi kiɛ dee tiɛm jɛ, nyuakɛ ni ri kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c ɛn ɔ bi subscribe, bia te mal.